Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó ar Rohingya maa boinain? Gom tam asó né? Perecan no goijjó. Beci kolor mazé hámaka goli aá fore, halote mocborat. Ataullah, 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 Ataullah hoódde ARSA r hoódde fit beci dhoóñr. Beggíne hoódde ARSA re bazai di goríyaré. Ó Hafizul Kuran. Tui sóiyi sóiyi Hafizul Kuran né? Náki tui héçe banoti asé beça? Iín ekka koumore buzái dis tui. Zodi tui Hafizul Kuran óiti bóliyaré, uggwá bála talibe elom. Kuran Córif ibáre yá mara ekko de sinema tui. 30 fara Kuran Córif. Tui ze Kuran Córif hefzo goijjós, híbare gom gorí ar ebbar kúli sa bála gorí ar ibáre tofsir gor. Híbare Arobi buzódde ere fosá. Ki ki hoiyé ere sóiyi gorí are. Zodi hámaka tui Hafizul Kuran óile. Ekkán hotá tui barbar hoódde, añára decór bútore así, decór bútore así, en hoódde yián. Yiánor mazé aziya beci cúndoijja gorí hotábattá soillé. Hoddúr sóiyi ar de no sóiyi. Abas no fúnaiyum, tuáñrare yián documently dehái rakí de, fura koumore yián rakíba. Documently. Yián házai no zagói fán, abas no fúnaiyum ene, gaa deháiyum de tuáñrare, abas no deháiyum, incállah. Añí beci acá goijjílam añár kissú inform añáre goríbo de híyan. Bála ziín niki Rohingyar talibe elom asé, Rohingyar zanoi ókkol. Tuáñrar ciyara abas no fúnaiyum yián, beci important ciz yián. Abas no fúnaide mani asé. Yián odin abas fúnaiyum, zedin añí successful óiyi, zedin añí kamiyab óiyi, tuáñrare loiyaré mumkin óibolla. Bormar history, Arkanor history, completely añáttu hefzo, hefzo, ekkán ekkán history. Hasim, furikká Hasim. Furan manúic ziín asé, tará hoi faribó, no hoibó tuáñrare honódin. 40 bosór, 60 bosór agor hotá, 40, 50 bosór agor hotá hoidde tuáñrare. Bolke 40, tokriban 40 bosór óibo. Yá Dhalar mukót, yá Mongnama, duiyán zagar mazé. Bát hádde, 50, 40 bosór agor hotá hoidde, bát hádde, furikká óle. Uzu uzu híyot félai diyé. Honnot. Héttor mazé technology no accíl, Bormattú kissú no accíl edduggún. Uzu uzu híyot félai diyé decír mazé. Ki hoitó sódde tuáñra? Barigan, cónagan dehái diyé de. Bormar history re tuáñdde beci manúic ókkol asé, ziín híbare beci issá cóna saçó news ókkol, ziíne tuai teyare aní de. Abas no fúnai no, yián abas fúnai eddin uggwá time asé. Ín beci asé ere bútore. 1 gónta interview. Eçé asódde ziín niki añáre goliyare fusár goródde, ARSA ttí beci dhoóñr dhoóñr manúic ókkol asé, ARSA beci bála manúic ókkol asé. Honnúa uggwá manúic dehái de tui. ARSA r bála manúic íba honnúa? Sirif uggwá manúicor juab dite hoó. ARSA r hoódde fit dhoóñr. ARSA r fit dhoóñr de no. Tuáñrar gal dhoóñr de, gal, gal. Gal gune beng mara hoddin tuáñrar moribó, sai táko incállah. Añí beci kucícor mazé así fura koum loiyaré. Nobi Husainnor fit dóñr goijjó de tuáñra. Mundar fit dóñr goijjó de tuáñra. Islami mazor fit dóñr goijjó tuáñra. Ar uggwar nam no loiyum, íba kiccú nai. Mogor tuáñra mari zogói, bazar di uitará diba. Tuáñra en buijjó niki añára hári zai faijjum? Honodin ói no fare, incállah. Deli hóbor hár zagattú asé. Hotúnor mazé ki ódde yián. Bangladec gorment háribo yián hoddé na. Gormente nelai dibo, tuáñrar halot beggún dehó, tar asé, incállah. Meherbani goijjé ciccán hár zagat mazé foóñsaban. Ahéri sairor hotá hoiyum ziba Japanor mazé uggwá táke de íba naki nam Safa Nur, ziba naki Filipainor bura óra loi duñredde asé hijra. Fight goríba, face to face goríba, hotá diyaré, endilla gorí hoiba. Añí yiánoré support loi. Assalamu alaikum.